Melo sa motho phateng tsa bosiu maikutlo a thuname ha bohloko bo thopothela mohatsela o sa tloswe ke thoto ya dikobo o thothomela o dumaela o sa thole thuso fetotswe sethotsela o ntse o phela o thatafallwa ba ile ba sena thasello sello sa hao se ba thabisa ba thala methapo ya hloho e utisa bophelo bo fa thuto e thata ya melo sa motho a emetseng fela ho utlwa ya hao pihi hore a tle a thesela ka ke a thethele le me a thatolohe a etse thothokiso o tholwe ho mamelwe ya haithetso ha o paka o se o thotse o sena lentswe la ho thiba thohako ho tobolo ya mobu le majwe e o hateletse o thotse ntle le kgetho role le ba thunthetsa thoteng ba phuthehile le bao sa ba tsebeng ba thea setswalle nama ya kgomo ba ntse ba ithuisa ha ka jeno ho se motho thoko la hao le theka o thella ho se le hae le thupa ho tshehetsa o thula mabota o thunya mofufutso o thuso ke mmopi ho thola matla a ho letsetsa sepetlele o thuse ba boele ba thethela ha o fili wena ba thea maqhama ba habiletsa ha o dithuso le thepa ba re ba o thoba maikutlo ba ntse ba ithatela ka bona maka pelo e se thatafetse o bona thetso e satla le ho thunya se shebile ho bona o ithutile thuto e thata ya melo sa motho